Tere taas, teadushuviline raketisõber, kes sa järjekordselt oled leidnud oma tee Rakett 69 veebisaadete juurde. Täna räägime sellest, kuidas kõik need loomad ohutult üle jõe saada. Esmalt tuleb eraldada kiskjad saakloomadest. Reeglid on lihtsad. Kui kiskjaid on enamuses, söövad nad viimased ära. Kõik loomad alustavad ühel pool jõge ning tahavad jõuda teisele poole jõge. Selleks, et paat või kondel või mis iganes transpordivahend saaks neid edasi kanda, peab vähemalt üks loom viibima selles transpordivahendis. Alguses võib olla keeruline sellele ülesandele läheneda. Ei tea, kas panna 2 saaklooma korraga reisima, kas panna 2 kiskjat korraga reisima või panna üks ühest ja teine teisest. Vaatame kõik need variandid kiiresti läbi. Kui me alustame 2 saakloomaga, siis jääb ühele kaldale 3 kiskjat ja 1 saakloom, mis tähendab seda, et see üksik saakloom süüakse ära. Seega, sellist lähenemist me kasutada ei saa. Kui aga alustame 2 kiskjaga, siis jääb ühele poole 3 saaklooma ja 1 kiskja. See tähendab seda, et keegi kedagi ära ei söö ning siit saame edasi liikuda. Aga vaatame siiski läbi ka viimase variandi. Me võime alustada ka olukorrast, kus 1 kiskja ja 1 saakloom lähevad korraga üle jõe. Ka selles variandis ei sööda kedagi ära. Seega oleme leidnud 2 võimalikku suunda, kuhu edasi minna. Igas selles variandis on samamoodi valik, kes jääb kuhu ja kes kellega koos sõidab. Kuid kui kõik need variandid läbi proovida, siis sellest versioonist edasi viib meid ainult 1 variant. Ja samamoodi sellest. Nii et proovimegi nüüd leida üles need 2 varianti, mis viivad meid võiduka lahenduseni. Alustame olukorrast, kus esmalt liiguvad üle jõe 2 kiskjat. Selleks, et ka edaspidine liikumine võimalik oleks, peab 1 kiskja tulema tagasi. Nüüd on meil siinpool kallast 2 kiskjat ja 3 saaklooma. Variante on taaskord mitu. Kui valime 2 ulukit, siis jäävad kiskjad siin enamusse ning taaskord süüakse see üksik saakloom ära. Kui läheme 1 saaklooma ja 1 kiskjaga, siis üle jõe jõudes süüakse taaskord saakloom ära. Seega jääb meil üle ainult 1 variant. Võtame kaasa viimase kiskja ja läheme temaga üle jõe. Nüüd on kõik kiskjad ühel pool jõge ja kõik saakloomad teisel pool jõge. Et aga transport taaskord saaks jätkuda, peab vähemalt 1 kiskja minema tagasi teisele poole jõge. Nüüd ei saa me aga kiskjat koos saakloomaga enam tagasi saata, sest teisel pool kaldal söödaks saakloom koheselt ära. Seega jätame kiskja siia ning saadame 2 saaklooma korraga. Kuid keegi peab ka tagasi minema. Kui saadame 1 saaklooma, süüakse alles jäänud saakloom ära. Kui saadame 1 kiskja, siis süüakse siinpool kaldal saakloom ära. Seega on ainuke variant saata tagasi kiskja ja saaklooma paar. 2 kiskjat, 2 saaklooma ning rahu püsib. Jääb üle võtta kaasa ka teine saakloom ning sõuda teisele kaldale. Nüüd võtab 3. kiskja paadi ja läheb järgi oma sõpradele, tuues nad ükshaaval teisele kaldale. Ja nii olemegi leidnud ühe lahenduse sellele ülesandele. Proovime nüüd läbi mängida ka teise variandi. Alustame taaskord sellelt samalt kaldalt ning nüüd alustame sellest, et üle jõe läheb 1 saakloom ja 1 kiskja. Kelle saadame tagasi? Kui saadame tagasi kiskja, on siinpool taaskord kiskjate enamus ning saakloomad süüakse ära. Seega läheb tagasi meie usin lambad all. Kuhu edasi?
ei saa minna 2 saakloomaga, sest 3. saakloom süüakse ära. Kui minna saaklooma ja kiskjaga, siis teisel kaldal söödakse saakloom ära. Seega on meil jällegi ainult üks variant. Läheme 2 kiskjaga. Kui 2 kiskjat on üle, siis peab üks neist tulema tagasi. Nüüd aga jääb see üks kiskja siia ning saadab ühes 2 saaklooma. Jällegi on mõlemal pool saakloomasid ning kiskjaid võrdselt ning kedagi ära ei sööda. Ning selleks, et see võrdsus püsiks, saadame ka tagasi kiskja ning saaklooma paari. Siinkohal võtab jänku käevangu kitsekese ning koos kepsutavad nad üle jõe. Tagasi kiskjatele läheb järele aga 3. kiskja ning sarnaselt eelmisele lahenduskäigule käib see üks kiskja mitu ringi ning toob kõik oma sõbrad kaasa. Ning nüüd olemegi läbi proovinud kõik võimalikud selle ülesande lahendused.